Грассут у нас ресі до країна комуніка фортекім, але не пасні режим. Вже більше три з половиною роки, як ми всі з'єдналися тут і змогли організувати велику велику громаду, яка допомагає всім українцям. j aujourd'hui on fait notre journée de l'indépendance on nous a posé beaucoup de fois la question aujourd'hui pourquoi c'est si important la guerre continue pourquoi c'est si important de faire la fête on fait pas la fête pour euh, juste pour s'amuser on fait la fête surtout pour montrer que le pays continue à résister Сьогодні день незалежності, це свято, і е, може виникнути питання, чому, чому ми святкуємо в час війни, в час, коли гинуть наші хлопці, хлопці-дівчата, і е, ми відповідаємо, що це не для того, щоб святкувати, щоб веселитися, а щоб згадати і пам'ятати про Україну, і підтвердити важливість нашого існування. Et je veux commencer cette soirée par, les mots de, pour, par le remerciement à la ville de Nice qui nous accueille, accueille notre association et notre communauté en nous donnant les moyens pour organiser une fête comme aujourd'hui et pour d'autres fêtes qu'on organise depuis trois ans et demi. Pour toutes les questions, de, pour, le, pour tous les problèmes, où vous êtes là et c'est un soutien qui est, qui est devenu vraiment indispensable pour nous. Merci beaucoup de la part de notre association et surtout de la part de toute notre communauté. Ми дуже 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 вдячні Марії Марії міста, яка нам дала цю, цей парк, цю можливість зустрітися, побачитися, відсвяткувати разом, відзначити разом цей день незалежності. Дякуємо за всю моральну і теж матеріальну підтримку, яку вони нам дають, і дякуючи їм, ми, ми можемо працювати працювати далі тут. Et je passe la parole à Madame Lazare, qui va représenter aujourd'hui le maire de Nice, Monsieur Christian Estrosier. Merci beaucoup. Bravo. Applaudissements Applaudissements Chère Irina Bourdel, présidente de l'association AFUCA. Chers présidents et présidentes d'autres associations de la Côte d'Azur qui sont venues vous rejoindre aujourd'hui. Chers tous, je suis très fière, très heureuse. Pour cette deuxième année consécutive de venir représenter Christian Estrosi à votre fête de l'indépendance, ce moment important pour vous, pour votre pays. 34 ans qu'il s'est affranchi, 3 ans et demi qu'il souffre d'atrocités. Et Nice, vous le savez, la France, Nice est à vos côtés, vous soutient moralement, financièrement, dès l'origine, en vous aidant pour les rapatrier avec la préfecture. Aujourd'hui, vous faites un travail formidable au sein de votre association pour aider sur différents plans et notamment pour vous permettre à tous d'accéder à la culture, pour donner des classes aux enfants, pour récolter des dons, pour organiser de l'action humanitaire là-bas et pour vous occuper de l'insertion également à des, des rapatriés. Ah pardon, il faut qu'elle traduise. <laughs> Міста Ніця Кристяна і всіх на цьому святі, і вже сьогодні ви святкуєте 34 роки незалежності. І це важлива дата для наш, для вашої країни. І сьогодні також це 3,5 роки війни, яка триває, і боротьби, яка триває в Україні. І місто Ніца з самого початку підтримувало українців і зробило все можливе для того, щоб прийняти тут.

Vous avez raison et vous l'avez dit tout à l'heure, il faut faire la fête pour garder l'espoir, pour garder la joie dans les cœurs et pour être plus efficace parce que toutes les guerres ont une fin dans l'humanité. Il y aura forcément une fin. On espère le plus rapidement possible, avec la meilleure issue possible. Je suis représentante des droits des enfants à la ville de Nice. Donc pour moi c'est très important. D'abord vos enfants sont très doués et très sages, je tiens à vous le dire, en classe. Tous les instituteurs nous le disent. Donc, bravo à vous, c'est que vous les éduquez très bien. Et euh, voilà, je, je, mon cœur est avec vous aujourd'hui. Euh, vive l'Ukraine et que la fête commence pour les grands et les petits. Merci.